Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Bon dia bon dia y feliz djamars mainta. Awe tambe e Spiritu Santu di Dios lo bay papia na mi curason y tambe na bo curason. Awe nos ta na djamars dies di februari 2015 y pa awe e titulo di nos devocional ta Perdi Den Paris, laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. O Señor Dios, nos ta laba Bo, nos ta yama Bo danki, nos ta glorifiká Bo nòmber awe meinta, pasobra Abo ta Dios, Abo ta e Dios Todopoderoso, e Dios di nos bida, e Dios ku ta obra maraviyosamente i yega nèt den nos mester. Papia ku nos awe meinta, Señor. Ku Bo Spiritu Santu por dirigí nos Den nomber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Salmo, kapítulo 119, versíkulo 105. Bo palabra ta un lampi pa mi pia i un lus pa mi kaminda. Ounke tur dos tabata spañó, mi mayornan a topa otro i nan a kasa na Paris, Fransia, i a biba einan pa diesinku aña. Mayoria di mi famia a imigrá pa Fransia pa motibu di blokeo ku e paisnan oropeo a pone riba Spaña na final di Segundo Guera Mundial. Nan no por a biaha pa kasi kuarenta aña. Sinembargo, Na aña diesnuebe sinkuenta i kuater e fronteranan a wòrdu habrí i mi mayornan a disidí ku mi ruman hòmber mayó i ami, ku tabata tin dieseis aña e dia ei, lo biaha pa Fransia pa bishitá nos famianan. Mirando Paris tabata eksitante pa mi. E pastor di nos iglesia a bisa nos ku tabata tin un komunidat atventista masha importante na Paris i el a duna nos e direkshon, 133 Boulevard di Hospital. Nos a disidí di bai ku un banderin komo regalo i suvenir di e hubentut atventista di Zaragoza pa e hubentut atventista na Paris. E promé sabat ku nos a pasa den e kapital franses, nos a disidí di bai e iglesia i duna nan e regalo. Pero nos famianan tabata traha i nan no por a bai ku nos. Pa bai ku taksi ta ekstremadamente karu. Asina ta ku nos primunan a splika nos den gran detaye kon pa yega na e iglesia dor di bai ku metro. Nos tabata mashá kontentu, ounke un tiki inkonsiente di nos aventura kompliká den e enorme suidat ei. Nos a sali pa bai Iglesia Adventista riba Boulevard L'Hospital ku mas entusiasmo ku bon huisio, manera por a ferwagt. Nos a pèrdè den e kaos di e asuntu di metro. Nos no tabata papia ni komprondé franses. Asina pronto nos a realisá ku nos tabata den un situashon alarmante. Un biaha mas, nos a buska e divino providensia di Dios i djis despues nos a mira un dama na e stashon ku un Beibel den su man i ku tabata Na punto di subi e siguiente trein, kiko nos lo hasi? Tabata Sabat, i sin duda e tabata miembro di un iglesia adventista ku tabata bayendo iglesia. Nos a disidí na siguié. Nos a drenta na e halte ku el a drenta i a baha na e halte ku el a baha. Nos a hasi esei, i e dama su Beibel tabata pa nos Manera e versíkulo di meditashon ta bisa nos awe, Bo palabra ta un lampi pa mi pia i un lus pa mi kaminda. Kon kontentu nos tabata ora ku e direktor di Hubentut Adventista a tuma e banderin for di nos man. Kon gradesido nos a kumindá e dama kende ku su Beibel den su man a guia nos na e Iglesia Adventista. Kerida dama, kerido kabayero, bo no mester pèrdè den e mundu aki. E Beibel, e Palabra di Dios, ta un lampi sigur pa guia bo kaminda na un haf sigur. Mantenel sendé tur dia. Laga nos resa. O nos bon Dios, nos ta yama bo danki pa bo palabra. Bo palabra ta un lampi pa nos pia i un lus pa nos kaminda. Bo palabra ta iluminá i guia tur ku ta pèrdí. Mustra nos e kaminda, Señor, pa nos por yega serka bo. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Mi kier a deseá bo un felis dia i no laga nos lubidá, nos no ta pèrdí pasobra e Palabra di Dios ta guia nos. E ta un lampi pa nos pia i un lus pa nos kaminda. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.